pilo. Pini nelitum nangtum aphan press meet nangkehang athe lahelo. Nelitum kedamtang tarik 28 pen nelitum pini arni an ke, pini pi tarik lo ha? Tarik 5 an lo. Nelitum aphan Central Committee pen nangpingkhatsi nangtum Karbi Anglong adangpi nangtum homosti do-an visit dam nangji pusi nangpingkhatlo. Laso nangpingkhat ateng nelitum kroidunsi nelitum tarik 28 pen chenglo. Pini arni an ke nelitum Karbi Anglong angkangpi homosti 26 abang ke nelitum mesen pensi kechunlong pemelo. Lasi through social media hoi pen Karbi Anglong arat aphan kachoro kangtung, number one. Athema nelitum homosti 26 nelitum kedam un ahut rat atum along along ini nelitum aphan nang welcome dunlo. Homosti tin kilo ahut sitame nelitum aphan mesen me-et pen ajo phirlo lele pusitame alanglitum nelitum aphan ning arongchen pensi nelitum aphan nangdeng dunlo. Laso apotsi nelitum ning arong pen alanglitum aphan Karbi Anglong, West Karbi Anglong, kadokave angkangpi akija atum an aphan choro ingtung. CC Committee President Secretary lapen LAC President Secretary do-an aphan choro ingtung. Mahadak kadokave Karbi Anglong arat aphan choro ingtung. Nelitum thang katura avepin pen nelitum mesen me-et pen pini hem tame methang dak party office along an nangle peme pusitame neli Arnam aphan choro ingtung, athe Arnam akerap pensi nelitum mesen pen, okor mesen pen nelitum nangle longlo. Lapen Karbi Anglong arat aphan tame through social media hoi pensi neli choro parpiklo. Nanglitum akerap, nangtum kanghon pen ajok, akedorde asung nangtum pedordunlo, nangtum kangchir do pusitame nangtum nangpangkrang dunlo. Laso pen apotsi neli Karbi Anglong arat aphan nangtum do-an aphan chorolo through social media hoi pen. Lapen nelitum akemang ta labangso akemang abang ke kechunlo pusi nelitum chethekdamlo. Nelitum kechunlo pu athe ke la homosti 26 ke nelitum mesen me-et pensi pechunlong pemelo. Lasi kopi apotsi nelitum labangso asai deng nangkok ma pulo tangte kedamtang ahut nelitum penang social media along thanlo. Nelitum Karbi Anglong angkangpi kaphuri dam ahut pen damde aphrang Karbi Anglong a scenario, political scenario pen chenglo asontin nelitum chinilo. Karbi Anglong ke virtanglo. Hemprek kelongle pen apot Karbi Anglong ke thirkluk lapuson avedetlo. Lapen ke district council cheraikomji aphan la Sixth Schedule ajakong nangpidet aphi seta ilitum Sixth Schedule ta chepangbodet mane chepanghang lapusonsi thekdamlong. Lasi amo tin ahin tin tame lang dam pen Karbi Anglong ke virlo pu alam chini pamesi nelitum labangso kedam un ahut nelitum amen kachirlo la Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon. Lasi komat lo non Karbi Anglong pejokpo? Komat asong japo lo pejokpo? Lake APHLC party anchot lo. J I Kathar anchot lo. Methang aparty pule kechero pu alam kalilo. Methang aparty asong japo pule kechero pu alam kalilo. Athema ilitum kedamtang aningkan ahut ilitum ke-ongdung a political party aphan ilitum pehaidunlo. Seta pini arni nangtum akemang chunchedet, nangpachunpipedet, nangchongthuidet. Langdam sinang, ihut isi aphrang ahut itum inglong akhei atum ning isipet pensi Hemprek hanglo. Bisar alam, Mizo atum pen, Khasi atum pen, lason thaksi Naga atum pen, ilitum kadokave inglong akhei an itum Hemprek hang rapetlo. Bonta ningduk kumi alam ke lahelo. Ilitum pen hang rapet akhei atum an ke bang methang salajong Hemprek chelonglaplo. Ta itum an Karbi atum abang ke pini arni ta longlo jo. Kopi apot? Lake ningduk kumi alam. Komat lake chokche ke ante? Lake song japo chokche pen apot. ASDC ahut ta rat atum pehailo ke, nangchongthuidetlo. Congress aphan ta pehailo, rat nangchongthuidetlo. Lapen non BJP ta itum pehailo, rat nangchongthuidetlo. Non ningkan kep pleng era pita itum a-Hemprek avedetlo. Kedoji kali si non kevirloklo. L.K. Advani ason ason nangkechak abang ke Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Hemprek nangpipo puke. Rajnath Singh nangkechak ason ason ke Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Lapen Amit Shah ason ason nangkechak ke la Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Laso pen apotsi pehailo. Sa pehaidet aphi ta pini alangtum alam chak konatlo. Lahelo. Lasi lapuson alam chak nangchipichot akam keklem kedet asong japo abang ke non itum nangnelo. Lasi Karbi Anglong arat, Dimasa arat, J I Kathar aphan ingvai pemelo. Ihur si Ru Semson Sing Ingti alangli chepeduk tekanglo. Rat atum lasi pulo, alangliphan piplut dutlo. Non abangke alangliphan piplut nangnelo pusi rat ta ningjelo lapen itum anta lasi ke akekoi dolo. Lasi J I Kathar kehai ke apun achak kechoklo, Karbi Anglong arat lapen Dimasa arat aphan kepejokji abangke alangli anchotlo pusi kadokave nelitum anta ningthesi alangliphan non kepehaiji aphansi non atum kam klembomlo. Lapen aparta non kevangji tarik 20 March achiklo APHLC mega rally doji Phuloni homosti along. So halaso rally ke lake Hemprek a-rally lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi through social media hoi pen to aba aphong aphong chunrilo pen non lethot tame angdung kitu tame itum chunri pon itum ahin pen. Hemprek kenangji pu inglong akhei an, Karbi an, tribal an, halabangso arni vangpet nangji. Jongsi komane jongsi Hemprek aphan ke against abang dolo pulote alangli Karbi Anglong la dodere choklo. Sitame nelitum kachini ateng pulote Hemprek kenangvekji. Anuttin ta akar-i do lake. Hemprek ke lake lang kang-it ason do lake. Karbi Anglong arat lapen NC arat ke. Lasi halabangso ahut dhorom chipu nangne, song chipu nangne, Karbi tangte Karbi, inglong aso tangte inglong aso. Ning isipet pen halaso arni nangchetongdunpetji aphansi nangchetongdun, chunri pon padi klemlo, nangchetongdunveknon, kadokave itum arat ning isipet pen Hemprek kehang akachesong halaso arni ta itum chepaklang nang. Lalo. Lapen nelitum ahin pen nangko, non, kachiningri thangtung abangke lalo rat aphan. Hala tarik 20 an itum apor thikdetlo, adet ahokdetlo. Lapusi la serious pik alam de. Nelitum kachetong alam lake. APHLC meeting dolo pulote la BJP atum abang, la sarpimar aphan kepangrum amei abang biver latum. Pen la arong arong phak ok pen hor pajun, lason amei ta biver. Pen thang bi meeting ta bithap re ila. Pen la, sono pi ho, self help group atum aphan, especially atum. Jalan atum si vote bank atum kachisalami pusi atum kamatha. Lasi neli Karbi Anglong angkangpi, women atum aphan, sarpimar atum aphan, nimarli atum aphan choningri kangtung ke lalo. Nanglitum halaso arni ke Orunodoi amen pen nangtum aphan nangther nanghap pusitame nangtum dun-ikri. Nangtum kematha nangji abang ke lalo, ilepetlo. Orunodoi atangka mate Hemprek si kethelang pu abangsi nangtum matha dam nangji. Lapen self help group mate Hemprek si kethelang. Lasi matha nangji. Athema J I Kathar akehai hailo pulo tangte alangli si lamchak chipidetlo. Hemprek ta longvekpo. Sixth Schedule arong atum kam klemvekpo. Inglong akhei do-an aphan kerengji avarsai sakuri pen danglok, contract pen danglok asontin ta akejoi si alangli pilappo pusi lamchak chipi. Lasi halasi itum kenangji. Lahelo, nelitum ahin pen, neli ahin pen kaningje kangtung, nangtum pen jongsi kopine karju ason do pulote arju tame. Neli dak lang bom dodi. Koson ante nanglitum la constituency tin, la kahumri dam pen non kevangji Lok Sabha election mate MP election ahut nanglitum la APHLC ke haivekpo pu nanglitum rat kachetu lapuson chethek dam long ma nanglitum constituency tin kahumri dam pen? Nelitum la non adhu haiji pu abangke non nelitum la homosti tin kavijit dam pen apot le nelitum ning lapu, kethe, mane non dam asin itum chindetlo pu aphan, lapu aphan chot kali. Nelitum pini, non kevangji parliamentary election abangke haivekji pusi aphrang pen nelitum chini. Lake APHLC a-party pen asong japo atum pen Karbi Anglong arat ke koson angdeng si doma, kopi angdeng si doma pu ke than pachinipiklo ke. Athe kedamtang MAC ta nelitum si kehai. Mate atum ragging lahai kadokave proxy vote pen chenglo, asontin keklem pen apotsi atum kachepahai bor-i lake rat chini. Sitame non itum labangso asai kedeng pen tame nelitum thedung isi nelitum hai-etlo pu isi angthek chetheklo. Rat atum non kangvaitang, BJP atum kangvaitang, Amarsing Tisso abangke chini ma beda. Homosti tin kedamtang nangtum alangliphan chini ma pat chinine. Komatlo lake. Anke netum si kethan thu nang na. Ante alangli koson a-otlo. Thekser ma. Ko-an kecharli dolo pu ta arju abang do. Oh, lason do. Lasi halaso netum sing ko than thulo. Amarsing Tisso akehai ke alangli ningkan 10 lo EM keman. Non kibomlo ningkan 10 pu non. Alangli ke revenue in charge lo, longle apatta keron abang lo, pusi thandak lo rong asor aphan. Oh. Sitame alangli labangso in charge denglok pen Karbi Anglong arat patta kelongle nai ke alangli EM kedo ahut lo. Panon kibom ahut lo. Pusi thanlo lapen lo. Oh, ahok, nelitum ta hem, pine patta ke apply keton anta chiklo jonat 10 lo longlelang pu atum saidel. Lasi labangso alam ke ahok mati di. Alangli patta masi pipe Karbi atum aphan, inglong akhei aphan. Ba pi pusitame, komatne pi pusitame, poisa hangpikpik netum chini. Longle pen kate chelarni pan anta do, la non four lane along kepho atum an ke. Ansi hakhi nai pute mo paklang takpo. Selan ke itum ta extreme today along han arleng hian mati di pu alam lake dolo he. Lapen ke non la ancho ta kalang pu, alangli ke non la four lane vang pen ke alang ke prekdak ason mati, Karbi Anglong akhei ke langli khangjang lo ke. Ke-ong, ke-ongdung la four lane along kedun lo. Penang an Karbi atum alongle kedun atum ke. Mane 80% atangka kechelong ave, compensation atangka chelong ave. Thengpi adam punon, ehem anam punon, longle anam punon. Kachelong lesi ong lesi bang. High Court, Supreme Court a case kebang jengron lo ke. Di kedam. Penang an atum, a social workers atum ta bang, dak chedan lo ko-an ne dharna ta dolo. Sitame police panep rong apak asonsi klem ke di. Lasi alangli ke non kedamtang ahut keklem chokche pen apotsi alangli non thu ke hai un-elo bang ke klangdak lo. Lake netum haivekji pusi netum chetheklonglo. Lapen la aparta Amarsing Tisso alam chethan ke dopik lang, alangli homosti ke Singhason. Ke Singhason along ke nangtum lut damnon, lang damnon, internal survey kut damnon, tovar ave, school ave, melang ave, sakuri longle si hang ke hoda arat 90% kalke mud plaster hem si do. Longle pen kevit ahem si do. No pek, penang peklang, na peklang la. Si alangtum, alangli ke non ke la MP ke lake thedung arpu pena lake, pen Karbi Anglong pen Dima Hasao ke lake, non itum parliamentary struggle. Di, la Hemprek ke itum nangvekji. Hemprek kehang loksi itum ko-an aningkan pedam ano. Ta alangli Hemprek palong thekji ma, klem thekji ma alangli. Alangli methang homosti ningkon longle patta ta chelong the Karbi Anglong aphan. Amethang homosti ningkon alangli tovar selam pidek the. Atovar monit ke chelat unji kali, nani mana pulo ingnar he chelat chitu rogi. Lapuson atovar. Tangte la tovar asoso akam ne klem thekthe le, kopusi akethe akam alangli klem thekpo. Patta kipi akam kejoi nai akam lo. La ningkon alangli pi thekthe le kosonsi Hemprek ke alangli kevanpo. Hadak parliament along bang 400 sose MP atum so dak doji. Hadak IAS officer retire tang atum, IPS atum, ACS officer atum, hadak PhD scholar atum, kaduk officer thekser thekser MP si bang aman. Hadak doji. Alangli son son dak adam pen lam nigin thekji ma. Lake impossible. Alangli un masi ne lake rat hon pacho bayin, pacho bai akam si lake klem. Alangli aphansi la social media ningje kedi alangli hailo pulo tangte Hemprek Article 244A bang ke hangdunpo pusi alangli kene kedi. Sa lake chobai lake, alangli rat aphan manghu ti. BJP ningke lake Hemprek pelongvekpo pu ma Hemprek longle tik netum sangse pu slogan hanghedet tangte le. Pip choklo Hemprek ke lake tum. Pip chok yang lake, rat aphan chongthu yang ne. Lake Bharat Mata ki jai pu jalo tum ke. Thangta avelo. Non la phir ek bar Modi sorkar pu ta chongthu ke. Nangtum nangtha phir ek bar Modi sorkar. Aphrang election, aphrang last election atum pilo kene slogan. Halo sta. Ako ek bar Modi sorkar. Ta ako ek bar Modi sorkar, phir ek bar Modi sorkar, kopi nangkecheprek dolang ma. Meaning is same. Kopi nang rat aphan pamang. Muthe aphrang Okhomia pen ningjelo, non ke Hindi pen ningjelo. Tar mane Arleng atum ke Okhomia anchot chini. Hindi ke chinine pu alam lo. La-an mati aphan lapu nangkelang rok latum nangkelang. Pachong, monit aphan amek pasirip pensi kechongthuji pi mati. Mandang atum matha. Ako ek bar Modi sorkar, lapen phir ek bar Modi sorkar pu, kopi nangkecheprek dolang mati. Avelo. Oh, ko-an phir nanglang, ko-an ako nanglang. Abatai batai lo ke pa ko-an nanglang. To alanglitum ningkan pho angbong ke, ba ningkan ke angbong un-edetlo. Sami parliament ingtang krim chesong thai, chesong pik hangjam masi longledetlo, pipedetlo, lale kaprek alam. Ta klemklelo son. Parliament along kopilo kehangdun ke, radio si kehangdun. Train si nangpasang thap si kehangdun. A train nangpasang pipe ke ante. Karbi Anglong arat ke train pasangdun aphan le, pehai kali alangliphan. Hemprek aphan le. Lasi neli aning ningje verlo. Non adihu ke rat atum Karbi Anglong arat chinangji. Monit atum lamchak nangchipi anchot le kelang, karju chot nangji kali. Asomi aphan lam, alangli komatne leader si lamchak nangchipilo pote, lake lamchak nangchipi abang. Alangli klem unji ma klem un-e ma laso capability lang nangji. A character ta lang nangji. A character kipu dam alam ason ho, rat aphan kachinghon dum ma ave ma. Hala ta langdam nangji. Lapen ke klem un ajakong dum ma ave ma hala ta langdam nangji. Alangli ke ajakong ave sa, J.I. Kathar aphan masi un-e pu lang dolo. Alangli fit, alangli. Lasi alangliphan ason pini Karbi Anglong arat Dimasa arat kelong ke kopai thepiklo pusi kadokave arat ta ningjelo. Lapen non dulu ke nelitum chinam tengpo te haivekji pusi nelitum ningje te do. Sa isi alam arjun tum la, la kara kili gulung ko la BJP atum hedi suluk sedang tumon se pachak se bodi suluk thang mane koson se si do la. Suluk sudak atum an jongsi angko nangpajap thu lason dokok titi kelang ni kuta ahoklo. Latum lason danver titi. Sitame nelitum APHLC a party pen ke Sar J.I. Kathar arnivang kaningjelo. Itum ke violence pen kali, non violence pen. Jakong kethur pen kali, bana bidi pensi klem nangji. Lasi itum ingsamjin nangchesong nangji, democracy pusi democratically atengsi itum chesong nangji. Itum aphan nangkinep ponji aphan, Karbi akhei aphan mate inglong akhei an kapachetheng pachechokji aphan atum klem tahai ji, pine pine ason atum klem tahai ji. Government atum si itum ludun nangne. Pu abang ke sar nangthanver amatsi pini arni anta itum rat pen komatne chongthui dan itum chetheng unde, ingsamjin pensi itum chingki thanbom. Laso pen ajoksi rat ta aning ketok. Lasi ason tomon khei nu nangjap pusitame nelitum ke 100% itum ke defense unji, Karbi akhei aphan, inglong akhei aphan defense unji nelitum. Lake 100% si chini ate, Sar J.I. Kathar komat ma pu nelitum chini pame. Alangli ke thekbinong lake, kero pangtar pu lang mati. Lake ahok alang. Lake nelitum kali lake pirthe dang ta recognize ke alangliphan. Nelitum chini. Isi alam arjun tu lang, jongsi la BJP mana haidet pulote, Karbi arat kopi kesung do-i labang. Labang ke alangli haide abang ke question masi, avelo nang ke neli chinam deng pada di, mane kipu bar pu lang mali. Sitame in case alanglitum jongsi proxy pen kopine ke pana joborjosti pen chepaidet pulote Karbi Anglong ke virdetlo pule matha nang. Athe BJP kevanglo pulote latum UCC ke implement vekpo, CAA ta implement vekpo. Uniform Civil Code atum si ke implement lote inglong akhei ke virlo pule matha nang. Itum hala akhei pi along itum chingbardunde. Jutang jubat pen chenglok asontin ta itum chingbardunde. Nimrukom na chingbardunde. Asontin ta chingbardunde lang. Lasi kopuson alangtum longle itum rengpo. Itum hala Chauhan atum along itum chepangbardunji. Hala itum Chakraborty atum along itum chepangbardunji. Kepu alam parli non tribal pen itum ke sap ta isivet itum ke dothekthe. Sitame komatne akhei pen kelang selet pu alam kali. Komatne pene akhei aphan kelang rop pu alam kali, ke discriminate pu alam kali. Non nelitum keklem, APHLC pen kam keklem ke alam are di ho. Lake itum constitutional right, Sixth Schedule aron ateng pusi kam klem nangji pusi sar kethanbomlo, itum pusi thanbom. Lasi labangso sorkar vanglo pulote la inglong akhei abang ke lake virdetlo pule matha nangpo lake. La chot ta lang kaphere menai dolang. La Article 244A hedi latum abolish det tahaiji. Likewise, latum Kashmir ta 370 abolish det lake. In the same way, they are going to abolish Article 244A. Lasonsi itum matha dam. Lalo pulote, lalo itum ha kaphere menai, that is the nightmare for us. Lalo kesung nai, kaphere menai ke. Lasi nelitum matha dam. Lasi non phoi phoi abang ke lake Karbi aphan ke, ma inglong akhei aphan ke lake final aron lake. Laso aron ke jongsi BJP haidetlo pulote, inglong akhei mane Karbi atum keremlo. J.I. Kathar kehailo pulote, lake Karbi akhei si kailo, inglong akhei si kailo. Lahelo alam ke. Si J.I. Kathar kehai ke lake rat akehailo. Isi alam arjun tu lang, BJP atum la last night campaign ke, hor ok tangka pen sa ton ton kepai jadi. Lasi halahai arat, Karbi arat aphan nangli so kota nangli pulo pachini ke. Non ke nelitum chini ateng pulote Karbi akhei aphan hor ok pen bai un-elo. Dei, number one, Karbi akhei aphan hor ok pen bai un-elo. Tangka pen bai un-elo. Ahor ok chun thai mene. Dei, atangka ta en thai mene. Sita nangke bai un-elo, latum chinilo. Lasi non latum Orunodoi pen, job card pen, PMAY-G hem keron pen, pine pine akam pen loksi latum non rat aphan pamanghumlo. Lasi itum thanverlo. PMAY-G hem mate hem presi thelang. Job card mote hemprek si kethelang, lapen ke la Orunodoi atangka mote hemprek si kethelang pu rat nangthanpiklo pen rat chinilo. Lasi nelitum nangthandak pu ho, amen mention selo penang an Karbi Anglong apen la Orunodoi ke-en atum anta atangka ke nelitum ta jangthu thang nangpidun verlo pen. Ahok alam lo. Lasi alanglitum endunji seta ke-support ke kalilo lake. Lasi laso pen apotsi nelitum karjulong ateng pute Amar Tisso ke hai la ticket longlok ya. Kelong arni ke aning arong lo pu, nini thong aphi ke alangli kema sungthuklung lo pu ta alangli nelitum arjulong. Lapen ke mahatam sinang jongsi BJP party jongsi Karbi Anglong arat aphan kachinghon binong pulo tangte, pachingthurji binong pulo tangte, BJP party along thekser thekser atum ticket kehang dole, Longsing Teron akehai ke thekser le, alangliphan le pidet kosonte kopine son bak nangchelar dui hai dovekji, doko tahai mene, seta alangphan pipidetlo ke. Lapen ke Longki Phangcho do ke, Longki Phangcho akehai ta, alang ta IAS retired ke di, alangliphan pipo lote Amarsing Tisso pidet ke. Karbi akhei aphan kepi veri aphan, la-anchot kapinta kali.